25 short and easy daily Igbo phrases. Ndewo. This is Yvonne from Learn Igbo channel, and in this video we're going to learn 25 extremely short and easy Igbo phrases that you'll be using every day. Ready? Let's begin. Kaibido. Chere, chere. Wait. Bia, bia. Come. Wụsa ahụ, wụsa ahụ. Relax. Zuo ike, zuo ike. Rest. Kpuchie ọnụ gị, kpuchie ọnụ gị. Cover your mouth. Mechie ọnụ, mechie ọnụ. Shut up. Mechie ọnụ also means close your mouth, but most times mechie ọnụ is used for shut up. Nọdụ ala, nọdụ ala. Sit down. Kwụrụ ọtọ, kwụrụ ọtọ. Stand up. Pụọ ebe a, pụọ ebe a. Get out of here. Ka anyị pụọ ebe a. Ka anyị pụọ ebe a. Let's get out of here. Ka anyị mee ya. Ka anyị mee ya. Let's do it. Na-aga. Na-aga. Keep going. Sorom. Sorom. Follow me. Dinara ala. Dinara ala. Lie down. Sometimes you might hear dinana. Dinara ala and dinana mean the same thing. Dinara ala. Lie down. Bilie. Bilie. Get up. Bumie. Bumie. Shift or move over. Tụgharịa ya. Tụgharịa ya. Turn it around. Gbanye ya. Gbanye ya. Turn it on.
Gbanyụọ ya. Gbanyụọ ya. Turn it off. Wetu obi. Wetu obi. Calm down. Teta. Teta. Wake up. You can also hear teta n'ụra. Teta n'ụra. Wake up from sleep. Gaa rahụ ụra. Gaa rahụ ụra. Go and sleep. Ekwere m. Ekwere m. I agree. Ekwetaghị m. Ekwetaghị m. I don't agree. Sometimes you can hear ekweghị m. Ekweghị m and ekwetaghị m, they mean the same thing. Ekwetaghị m. I don't agree. Ka anyị laa. Ka anyị laa. Let's go home. That's it for today's video. Don't forget to click the like button and subscribe if you haven't subscribed to our channel. And if you would like to get more useful Igbo learning resources, visit our website at learnibonow.com. Come, Messia.